yuk halo guys, balik lagi bersama h 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Udah, -teman. guys, lihat tuh, di sini aku menemukan, guys, ada dua jenis kaki seribu. Wadih, kaki seribu merah sama kuning nih teman-teman. Wadih, nice. Kaki seribu ini sejenis antropoda nih guys. Lihat tuh, wow, yang kuning juga ada di sini teman-teman. Mantul sekali nih guys. Wih, ada dua jenis kaki seribu nih guys. Wih, Lihat, di sini juga ada teman-teman yang ini merabol kilat, guys. Lihat tuh kaki seribunya besar-besar ya teman-teman. Udah sudah dapat tiga ini. Ayo coba kita cari-cari lagi. Weh, lihat nampaknya ada banyak kaki seribu. Wow, yang berkeliaran di sekitaran sini teman-teman. Lihat tuh kaki seribu kuning ini cantik sekali ini kawan. Lihat, wih nice kaki seribu ini berbeda dengan kaki seribu merah teman-teman Wow coba dilihat guys Di sana juga ada nih Sepertinya ini ingin melarikan diri nih guys Waduh nice Mau kemana sayang Wih kesini aja dong Lihat tuh Wow nice Wih sudah dapat berapa ini guys Ayo coba kita cari-cari di semak-semak ini teman-teman Wah -teman. wow, mudah-mudahan Wih lihat tuh Wow nampaknya ada kaki seribu di atas daun pisang ini teman-teman Wih deh, nice. Kaki seribunya. Wih, di sini sangat lembab teman-teman. Wah, pantasan saja banyak sekali kaki seribu berkeliaran nih guys. Ayo, wih, lihat tuh. Ada, ada, ada banyak teman-teman. Wah, ada guys, lihat tuh. Wih, masih ada tiga lagi nih guys. Wih, seru sekali hari ini teman-teman. Nampaknya kita menemukan ada banyak kaki seribu kuning nih. Lihat. Wow, kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa tanaman teman-teman. Wow, ataupun sisa-sisa buah yang sudah rusak nih guys. Ayo coba kita cari lagi ke sananya guys. Wih, apaan tuh guys? Nampaknya ada sesuatu yang merayap di atas buah kelapa itu. Waduh, guys. Lihat tuh nampaknya ada si siput di sini teman-teman. Ini salah satu siput darat nih. Ini siput lagi nih guys. Wow, lihat tuh. Dia memiliki mata di atas kepalanya nih. Coba kita sentuh nih. Satu, dua, wow dia menyemujikan kepalanya teman-teman lihat tuh wah wow, nampaknya bekicotnya pemalu ini lihat tuh dia menempel-nempel nih guys dia ini memiliki lendir wah wow, dan lendirnya digunakan untuk merayap nih teman-teman tapi kita tidak usah mengambilnya nih guys ayo coba kita tinggalkan ngajak nih guys ayo kita cari-cari lagi nih guys udah apa lagi teman-teman nampaknya di sini ada kaki seribu merah lagi nih guys Wow, nice. Kita ambil aja kaki seribunya. Eh, guys, nampaknya ada sesuatu yang lompat-lompat di sana, guys. Kita ambil kaki seribunya nih. Wih, apaan guys? Ada sesuatu yang lari, guys. Wih, lihat tuh. Nampaknya di sini ada apa ini, guys? Wih, ada katak nih, guys. Wih, lihat tuh, guys. Katak yang lari ke semak teman-teman. Coba kita ikuti nih, guys. Wow, lihat tuh kataknya. Wih, coba kita tangkap nih, guys. Wah, kita belajar menangkap katak nih. Satu, dua, pot Guys, lihat tuh, kataknya lari nih guys. Kemana nih kataknya? Ya, lihat tuh guys. Ah celuk bah, lihat tuh. Wow, lihat tuh. Wah ini, guys kataknya. eh, kataknya. eh. Kemana kataknya nih guys? Wah, wow. melar lari mana? Wah wow, ternyata kataknya diri nih, guys. Oh, ayo, kita cari aja kaki seribu kembali teman-teman ke sana. Ayo kita cari lagi, cari lagi sekitaran sini teman-teman. Eh eh, lihat tuh, nampaknya ada sesuatu lagi nih guys. Lihat tuh di sana. Wow, nice. Lihat tuh, nampaknya di sini ada kaki seribu kuning lagi nih kawan. Lihat tuh. Wow, banyak sekali ya guys. Lihat. Di guys, di sini. Wah, wow, di sabuk kelapa ini sangat lembab teman-teman. Makanya dia sangat menyukai. Wow, di sini guys. Wah, wow, kaki seribunya. Wih, lembab sekali di sini guys. Lihat. Banyak sekali ya kawan. Lihat tuh. Wih, ada yang juga Wah, wow, masuk ke dalam semak-semaknya teman-teman. Wih, dia tuh. Wah, dia masuk di celah-celah ini, guys. Wah, kita ambil yang satu ini dulu, guys. Lihat tuh. Wah, kaki seribu kuningnya banyak sekali ya kita temukan hari ini, guys. Lihat. Wih, di, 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 di. Wah, lihat tuh. Uh, kaki seribu kuningnya sampai masuk ke dalam sini teman-teman Wah dia susah Wah kita kesulitan untuk menangkapnya nih guys Soalnya dia masuk ke semak-semak nih Wah lihat tuh Wih nice Wih, lihat tuh guys Kaki seribu itu kalau disentuh biasanya melilit badannya nih seperti ini guys Ini mantap sekali ya guys Ayo coba kita cari-cari lagi ke sana ya guys. Wah mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak kaki seribu ya guys. woi lihat tuh hari lagi ternyata teman-teman. Wah nampaknya kaki seribunya ada di bawah sini guys. Lihat tuh. Wih nice mantul habis ha, guys. Lihat tuh. Waduh kaki seribunya. Wah wow. Widih beruntung sekali hari ini teman-teman. Dapat banyak kaki seribu ya guys. Widih nice mantul mantul. Ayo, coba kita cari lagi. Ayo kita cari lagi di sekitar sini, teman-teman. wih, guys, lihat tuh, ternyata di sini aku menemukan ada dua kura-kura, teman-teman. Wah, kura-kuranya kecil sama besar nih, guys. Wah, jangan-jangan ini, wah, lihat tuh, wah, uh, anakan anakan kura-kura nih, lucu banget nih, teman-teman. Wih, lihat tuh, wih, nice, coba kita Wah, lihat teman-teman, kura-kura ini memiliki cangkang yang keras, teman-teman. Wah, dia ini bisa hidup di darat maupun di air nih, guys. Wah, lihat tuh, ini yang paling besar nih, guys. Lihat tuh, dia berjalan nih, teman-teman. Tapi kita lepaskan aja ah, nih kura-kuranya. Wah, kamu pergi aja nih, pasti di sekitaran sini ada air, teman-teman. Wah, ayo kita tinggalkan, guys. Ayo kita cari-cari lagi, teman-teman. Ayo, ayo, ayo kita cari-cari lagi nih, guys. Wih, nampaknya di sini ada genangan air, teman-teman. Wih, lihat tuh, Nampaknya di bawah sini aku menemukan ada ikan guys. Wih, ikan apa ini guys? Lihat, wih ini guys, ada ikan betok teman-teman. Lihat tuh, nampaknya ada banyak di sini guys. Wow, ikan betok ini bisa dikonsumsi teman-teman. Ini salah satu ikan air tawar nih. Ayo kita ambil aja nih. Mantap sekali nih. Lihat tuh. Wah, nampaknya ada. Wih, ada banyak di bawah sini guys. Wah, ini adalah ikan betok teman-teman. Lihat tuh, dia ini memiliki. Wah, sisik berwarna hijau pucat teman-teman. Wah, wow, nice. Mantap sekali nih dapat ada empat nih. Wow, ikan betuk di bawah sini guys. Lihat tuh. Wow, ekornya kena percikan air teman-teman. Lihat tuh. Wih, nice. Mantap sekali nih dapat ikan betuk nih guys. Lihat tuh. wow, cantik sekali ikan betuk ini. Ikan ini bisa dikonsumsi. Ini bisa ditemukan di sungai ataupun rawa-rawa seperti ini teman-teman. Mantap sekali nih guys. Ayo kita cari-cari lagi di sekitar sini teman-teman. Wow, jangan-jangan di bawah sini ada banyak ikan. Lihat tuh. Ah, ada lagi, ada lagi tuh. Ada ikan teman-teman di bawah sini. Wih, ikannya berwarna-warni nih guys. Ikan apa lagi nih guys? Wih lihat tuh. Wah nampaknya ada banyak ikan di kena air ini teman-teman. Uh kita tangkap nih guys. Wah ayo tangkap nih guys. Ada banyak ikan berwarna-warni di bawah sini guys. Lihat tuh. Uh ikannya kecil-kecil teman-teman. Wah ini ada ikan hias cupang teman-teman. Wow. Ini guys dapat lagi nih guys. Nampaknya ikannya banyak berwarna biru teman-teman. Lihat tuh. Uh ikannya berwarna-warni ya guys mantul nih Bukan cupan hias nih guys. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Nampaknya -teman. masih ada lagi nih lihat tuh. Ada lagi, ada lagi tuh. Guys makanya guys, kalian belum subscribe, subscribe dulu ya guys. Oke, kita ambil aja teman-teman. Ayo kita cari lagi Sekitar sini ya guys. Wah, mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak. Wih, Apaan tuh guys? Lihat tuh. Wow, jangan-jangan itu ular nih guys. Lihat tuh di sana. Wow, itu. Wow, kira-kira ikan apa teman-teman? Ayo kita perasan guys. Wih. Ada ikan belut teman-teman. Wudi, nampaknya ada banyak ikan di bawah sini guys. Lihat, wudi, nice. Wuih besar ikan belutnya teman-teman. Wow, ikan belutnya lari teman-teman. Wah, ikan apa kan guys? Lihat tuh, wudi, guys, lihat. Wow, ada ikan lele juga di bawah sini. Wudi, mantap sekali nih guys. Ikan lele ini memiliki tinggi protein teman-teman. Lihat tuh, wow ikan lele ini berkumis teman-teman. Ini salah satu ciri khas ikan lele. Mantap sekali ya. Ayo kita ambil teman-teman. Wow, kita ambil aja teman-teman. Ayo kita periksa lagi nih. Wow, tadi ikan belutnya lari kemana nih? Wih, lihat Wah, wow, hadidaw. di sini ternyata ikan belutnya. Wow, besar sekali nih guys ikan belut. Wah, wow, ikan belut ini salah satu ikan populer teman-teman. Ini banyak yang mengkonsumsi teman-teman. Wah, -teman. wow, ayo kita tangkap aja nih. Ini bisa dikonsumsi ikannya nih guys. Wih, mantap sekali nih. Ayo, kita cari-cari lagi nih guys. Ayo, kita periksa lagi nih guys. Wow, mudah-mudahan kita dapat banyak ikan. Lihat tuh, ada lagi ada lagi tuh guys. Wih, nice. wedding guys, lihat tuh. Ikan belut lagi nih guys. Wow, nice. Ikan belut ini biasanya bersembunyi di lubang-lubang teman-teman. Wow, guys. Ayo kita tangkap aja nih. Mantap sekali nih guys. Makanya guys, kalian yang belum subscribe, subscribe dulu ya guys. Lihat tuh. Wih, ada lagi ada lagi. Tuh. Wih, pasti dia nyosot guys Wah, wow, dia keluar di persembunyian, ya teman-teman. Mantap sekali nih guys. Oke, okay, guys, nampaknya hari ini kita dapat banyak ikan juga nih. Wow, seperti kaki seribunya, guys. Dapat banyak kaki seribu juga nih, guys. Wah, wow, ikan belutnya, guys, ya. Lihat tuh. Wih, mantap sekali, guys. Oke, guys, nampaknya hari ini udah cukup, teman-teman. Udah ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya, ya. See you next time.